Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste hasoru malu ho Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiais no igualdade jéneru, hodi husu atu komisaun haree oinsá hasa'e orsamentu iha tinan 2023 atu responde ba sira-nia atividade. Bainhira remata enkontru ho Komisaun F trata asuntu saúde, seguransa sosiais no igualdade jéneru, Diretór Interinu Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan, Gabriel de Souza, ba jornalista sira iha resintu Parlamentu Nasionál Kuarta ne'e dehan, sira mai hasoru Parlamentu liuhusi Komisaun F atu haree Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 atu aloka ba defisiente Timor-Leste ho sensibilidade. Objetivu mai enkontru ho Komisaun F ne'e atu haree liuliu liga ba orsamentu ba 23, ba 2023. Oinsá mak atu orsamentu ida-ne'e mak Ministériu Solidariedade no Inkluzaun, liuliu liga ba ISS, ne'ebé mak apoiu ba instituisaun defisiénsia sira no orfanatu uma ba sira, atu bele haree liuliu ne'e, atu bele orsamentu ne'ebé mak sensivel. Atu nune'e NGO defisiénsia sira bele halo sira-nia atividades hanesan baibain. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun F, Deputadu Noé da Silva hateten, polítika Estadu atu labele husik de'it ema ho defisiénsia matan sira, maske sira sidadaun ho fizikamente hela ho defisiente. Sira. Tuir polítika ita-nia governu nian, Estadu nian, katak ita labele husik ema ida iha kotuk. Ita-nia sidadaun maske fizikamente hela ho defisiente, maibé nu'udar sidadaun, nu'udar direitu ba moris, ne'e sira hotu iha direitu. Tuir nia, nu'udar sidadaun iha Timor-Leste, sira mós iha direitu ba moris. Tanba ne'e, ho sira-nia preokupasaun ne'ebé hato'o pertinente tebes, atu oinsá buka solusaun ka alternativa hodi rezolve. Guilhermina Franco, STL News.